Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buliyóre. Yián tó ekkán bamec lekálaiyóre ekkán dehódde ekkán furafurir mamela, ferecanir mamela ar iye. Kembor maze de asé furafurir mamela ar iye na. Nice tó leké de, raitor 10 bazi Kutufalong rejistar Rohingyar kembor maze ekkán furafurir mamela óiye, oindóijje de ekkán mamela óiye. Te eçe de asé zeçe oindóijje, fire fulic aiyóre de asé, oin dhoóñr no óite de asé, fire fulic aiyóre de asé, oin de asé nifai félaiye. Oin dhoóñr no óite, nuksan no óite, fire fulic aiyóre de asé, oinore de asé nifai félaiye, kabu gorí faijje en hoór. Eçe de asé honó ekkán nuksan wagaira no óiye en hoór. Nuksan óibar agottú ítara nifai félaiye en hoór de fire fulic aiyóre. Te nice tó aró leké de hondilla, eçe de asé honó ekkán moijje de, aijje de, endilla honó ekkán no óiye. Kiyólla yá iín óibar agottú fire fulice de asé nifai félaiye en hoór de. Te aró de asé fire fulicor zimmadar ókkole hoór de hondilla, zaga iínor maze, híinor maze ziín manúic zon ókkol táke, ítarare de asé beking or sáñte, mani hefazotor sáñte, ítarare de asé ítara hefazot goríbo en hoór de fire fulic ókkole. Kiyólla ehón cítkal, cítkale de asé ekkán furafurir mamela beci óibo, kembot buli no, kembot de eçe bazaiye bazaiye gor, eçe de hámaha óibo furafuri. Lekin añárar decor maze yar age añára dekí cítkale de asé hás gorí furafurir mamela ekkán beci óibo. Te maincé oin zale, oin fua endilla, gór duar endilla bout zoli giyé de endilla, de danor hola wagaira dekí. Hás gorí mor báiyain, kembor maze oindóijje hoilé onoráttu keén lage hoóni fari, añáttu gom gorí dhor lage. Kiyá hoibáre né, yar age dekí. Ekkánot dóille halas, yían nifaite nifaite zate eçe guñça elaka zoli zagói, kemp zoli zagói. Tó zane endilla mamela, eçe nifaibólla dhake zai no fare. E tambu inor sáni óiye de plastikor. Plastik maze oin dóille bari mele aró oin cíçe. Ziyót baijje yían, yían ekkuwa cíçi zagói. Yían in plastikor oin. Ei hísabe de asé, faní maille yó de asé, plastikor maze oin dóille faní maille telot maze ói zagói. No nibe, aró cíçi zagói de. Aró er maze boiya bar hoile dhake duzai no fare. Buzón né? Etolla kembor maze oin dóijje hoile dhor lage. Dusra nombor maze kembor maze de asé, oin dóijje de naki, dóre de naki dórai de de. Añí zedún dekí, dórai de de. Ducmon ókkole oin dórai de de. Ducmon hoódde inda asé, hoódde nizor Rohingya koum. Party tana di, tablet berile hoódde, oinno party loi gaingana gorí, hotábatta no buni, ducmone hásol gorí de ki loi, tambu furai di. Buzón né? Engorí yar age bout zali di félaiye de asé. Estaniyo maincór loi de hát gorí. Engorí de asé kissú tiya foicá loi besa kina ói. Engorí de asé nizor koum de asé, tará dui mili zuli. Eriyar estaniyo loi mili zuli. Engorí fura de dindilla asé. Allah ye hindilla ducmonottú Allah ye basai rakók. Hefazot goró mor bái. Ekkán gari raká foribó de, añára Rohingya koum, eçe añára ór uore zomai beraite aiccí de no to. Añárare, yá maze Bangladecor, Bangladecor cúkuriya, Bangladecor pablikor, Bangladecor hókumotor cúkuriya. Yían tákiyóre añárattu nizor Arkanor decor azadilla añárattu kéyal gorá foribó. Yíantu dagile giyó añárar Rohingya koumor mosola yían mumkin hál no óibo. Ar yían maze táki zodi añára zodi ezon ezon ducmoni gorí, ducmoni gorí, ezonor gusso ezone háidde óile, yían yó Rohingyar mosola hál no óibo. Din tin tin dini mikkáttu, sari mikkáttu Rohingya koum de toba óibo de. Tuñí nize, añí nize toba óiyum de no. Aijje nosol nosol Rohingya ókkol toba ói zaibo. Etolla hoódde bái, en kembor maze meherbani gorí Allar waste onora fosadi no goijjó. Haçahaçi, maramari, fura fura diya di, e ham ín no goijjó, ziyánor zoriya fura koum nuksan óibo. Aijje nosol nosol nuksan óibo, buijjó né? Duniyar nozoror maze añára nize hóraf ói giyé, añára hóraf ói zaiyum. Añára insaf no faiyum. Añára mozlum koum. Mozlum koumor zendilla ekkán mozlumiyotore muntu rakí añára duniyar muntu hondilla gorí sola forer, hodin gorí soillé bazi ókkol. Zeto din yían tuáñra nizor dece zaigi no fari, nizor hók loi. Buijjó né? Yían hár ekzonor dilor maze rakíba. Incállah, biiznillah, ar dáttu Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre añára ham gorí zaiyum. Añárar hók olla buli añára juddojohod gorí, añárar hók añárattu lowa foribo. Honikka eçe kissú gorí no dibo. Házar dhoilla mitin ókkol fúniba. Añárar uci mozaba hodor né, 40 din baade, 40 dinor bútore. 40 din no, 40 bosóror bútore ki óibo na? 40 din no, 40 bosóror bútore udda Rohingyar mamela kissú ói no óibo. Zar zar mosót te dure di, nai diyar age beci ói asé. Kun zar zar bútore tar mosót, tar mosótore muntu rakí, ere maze asé Rohingyar mosola zeddur hál gorí diya fore, tarar gin hál gorí bar maze Rohingyar mosola hál gorí zeddur diya fore, dur dibo dibo. Hás gorí Rohingyar mosola hál gorí dibolla honikka kissú gorer de nai. Tara buijjó né, etolla hoóidde Rohingya koum. Ducmona ducmoni no goijjó báiyain. Bekkúne mili zuli. Left ói goríyore nizor hók olla buli ducmon loi loro. Allah de Allar nobi hoiyé torikar uore aiyóre. Yián óiye de sóiyi ham. Yiáne añáráre moille jonnot dibo faiyum, zinda táile hók faiyum. Azadi koum aiyé de nosol nosol, gulamittú azad óiyore azadi zindigi goríbolla Allah de asé añáráre fursot gorí dibo, mouka gorí dibo, buijjó né? Ei sonari wakt ibáre añára hárai no félai. Allar niyamot yiánore añára hárai no félai. Endilla mouka ibá duniyai añára Rohingyare support gorá zokto maze zodi añára hók hásil gorí no fari, azadire hásil gorí no fari, aiyé de nosol nosol gulamit zaibo añára. Yián hár zonor, hár zonor demak ot raká foribó aijja, buijjó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore hókor sáñte Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre nizor hók olla juddo jihad goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Yar baade arekkán hotá táki giyé goi, añí ekkuware yiáno kamil gorí dile onoráttu fúnte buzíte asán óibo. Yar age Amerikaye nize baade de asé Bangladecór hénti Amerikar de asé army Bangladecór zominor maze lami ítara hénti Teknaf óite, Koksbazar óite, ónti Saint Martin hoóde diyar hénti óite, hatta Arkan foijjonto, zeçé Mog bagir gobza, Mog bagir fúañti mili, hé, Bangladecór armyr fúañti mili, Arkan uddá Mog bagir fúañti gúri ail. Gúri zai baade Amerikar de asé, eçé gaa gaa Amerikaye kessú goríbar hímmotor baár ói giyé de tolla, Amerikaye direct zuab di félaiye. Añí yar age onorare hobbar hoiyí, aró bái ende onorare buzái di de asé hotá yián. Amerikar hímmot no dóre, kiyólla eçé China asé, te China dekér eçé. Buijjó né, yián dekíyore Amerika ekkuware dai ói. Te yá zibá military hókumot olla asé, case soler. Buijjó né, duniyair uddú átot loiyóre Amerikaye abbar aitó saádde eçé. Te yiánor ekkán lamba moksod asé to. Yiánor ekkán Amerikar beci dhoóñr ekkán moksod loiyóre aiyér de Amerikaye, yián onoráttu buzá no foribó, añára bana ekkán dekír de. Rohingyar hók loi dibo de yián dekír de. Hé, Rohingyar hók loi dibo, fañlla yián dekír de. Hále ki añár buzá mozin Rohingyar tu zeddúr hók fa fare, eddúr Amerikar baf uddá loi di no faribo. Buijjó né? Yián honódin ói no óibo fakka fakki Rohingyar gán. Buijjó né? Tar baade yó añára buzír de Amerikaye Rohingyar hók loi dibo. Lekin Amerikar ekkán moksod yián ki? Añárattu asól hotá yián buzá foredde. Barbar Amerikaye de asé engori, hé, nize baade saileo no failleo, ar baade asé duniyai uddú átot loiyóre, kúla damagar uddú átot loi, ICC, ICJ uddú átot loi, United Nation or átot loi, hé, ibá zibá Min Aung Hlaing olla case soler, yiánor maze Min Aung Hlaing ore hosúri dhorai, duniyair uddú átot loiyóre yián ki goittó saádde? Yián añárattu buzá no foribó. Yián goittó sar, yián óiya loi dóro ebbare. Yián óiya loi mani Rohingyar hók loi diyé de yián no. Amerikar moksod arekkán. Añí yián hoibálla saidde onorare, Amerikar main moksod yián no. Yián onora dehái dile, buzái dile buzíba yián ki zano né? Yar age onora fúinno, foórai félo de. Amerikaye ki goijjíl, ki goittó lagil de? Bangladecór uore gúli gorí ki goittó lagil de? Arkan foijjonto Mog bagire átot loi gúri ail de, ibá ki goittó lagil de? Hotá yián Amerikaye no hoilé Mog bagir torfóttu uçí aiccé de no né? Hotá yián. Eçé India uddú sáñt accíl de no né? Yiánor maze ehóno to India sáñt asé yiánot, Amerikar fúañti. Te itarar moksod ki? Buzá zar né, yián yar age dilam. Mog bagir torfóttu hotá yián uçí aiccé, Amerikaye no hoilé ki hoil de? Arakan añárar Bangladecór feni foijjonto yián añárar Arakan, Sitagang añárar. Bangladecóttu añára yián hári loi félaiyum de. Hotá yián ende galfára yián hoil de to Moge. Iín Amerikar plan ore buzíyore hoil de hotá yián. Itarattu eçé activist ókkol eçé Amerikar kodome kodome háñr de age no táile ehón Mogottú manúic asé. Buijjó né, itarattu fúniyore Moge hotá yián hoijjíl de, hoil de. Amerikar main moksod de yián. Añára Rohingya koumottú buzá foredde yián, Amerikaye ende gaa gaa eçé, ende yián ador goi no to. Amerikar main moksod de Cinare duñraibar. Cinare duñraiyore, héçe Mogore, Moge ziyán kobza goijjé Arkanore, yiánore Mogor dec banai di, Amerikar moksod ki? Bana sirif Arkan, Rohingyar kanore Mogor dec banai diyé de no. Amerikar plan gaa gaa yián no. Bangladecóttu uddá hoddúr loiyore, Sitagang óite kessú hoddúr loiyore, yián de asé Kiristan dec, ya Buddhist dec banai diyore, héçe Indiyare hiru banai di. Amerikar moksodore furai dibolla, Amerikar adda loibolla, ibá Amerikar akéri plan no né? Hín buzí no faro, hín demagot no aiyé. Ó Rohingya koum ókkol, hín buzót no aiyé. Amerika engori moredde kiyólla, Rohingyar hók loi dibolla, abba honódin no, bilkul zútha hotá, misá hotá. Honódin no. Amerikar ekkán beci dhoóñr moksod asé. Yián Cinar loi. Edda hoto Cinare duñrai. Mogore edda hoto kosba gorá di, Mog bagi diyore, India loi mili. Mogore de asé Arkanor girós banai di, ar Mogor dec banai di. Bana sirif Rohingyar Arkan yián no. Bangladecóttu de hoddúr loiyore de asé, hé? Yián Buddhist dec banai di. Kiristanor dec ya Buddhist ókkolor dec banai di. Rohingyare tarare gulam, tarar háte gulam banai di. Amerikar eçe adda loi. Sinare de asé yíantu duñraibar ekkán main plan moksód óiye de yían. Amerika híyan loi gorí zadde. Rohingyar hók loi dibela gorí zar hotá yían misá hotá. Ar buzódde endilla onora Rohingyar hók loi dibela gorédde Amerika yían buzódde óile bilkúl golot buzáin. Onorar demak ot kiccú nái. Onora buzódde yían beci dhoóñr golot buzá. Amerika yían lla gorédde no, Rohingyar hók loi dibela gorédde no. Há, Amerika zeén goittó gorí zar, yíanor maze kissú kissú Rohingyar hók faibó de. Di za foré de endilla dibo de. Añára buzí de, fakka gorí Rohingyar hók loi di, Rohingyare eçe girós banai di, Rohingyare decor de asé hókdar banai di, héen gorí de asé Rohingyar ham gorí zaibo hoó de yían honódin ói no óibo, saiyó age zolot faiba. Har hayat, har moot, gaibor Allah bade honíkka hoi no fare, alemul gaib Allah ezzon. Buijjó né? Lekin andaze Allah subhanahu wa taala insanore elóm diyé de, elómor zoriya muúmikká bout kissú dehá za. Ei hísabe hoitó hotá buijjó né? Amerikar main moksód yían asé, yían Rohingyar hók loi dibar moksód no. Buijjó né? Amerikar main moksód óiye de Mogore Arkanor girós banai di, bana sirif Arkan Rohingyar híyan no, Bangladecóttu yó hoddúr loi abas fúinno onora yar age. Buijjó né? Bangladecóttu Cottogram óite yían bekkúla loi Feni foijjonto Arkanor címa zeddúr eddúr, focímor címa Feni. Yían age zai ehón noóileyo Amerika zeén gorí aiyér yían zodi ói aiyér de óile eddúr loi Mogore girós banai di, hé, yá Kiristanor dec banai di, yá Buddhistor dec banai di, héçe Rohingyare tarár átome gulam banai diyóre Amerikar ras goríbolla saádde. Sinaittú no maze otometik Sinaittú dá goríbo. Buijjó né? Yían goríbolla saádde. Ín moksód bekkún Sinare duñraibar moksód. Hotá buijjó né? Hétun maze Bangladecór ki hálot óibo? Bana Rohingyar hálot no, Bangladecór ki hálot óibo, ikká báippó né? Hotá. Bangali báindor, Bangali maa boinaindor hálot ki óibo? Bangladec hoçé zaibo hétun maze? Sai hoó sai. Onora de beci buzí ókkol. Siyasotor expert ókkol. Sai hoó sai. Bangladecór hálot ki óibo hétun maze? Ín buzón bái no aiyé, ín demakor maze no aiyé. Sai hoó sai. Walla hotá hoilé beci hoó fori nai, ar hoilé no zai né, nuwaz rotto iyene zur azan diyé. Allah onorare sóiyi buzíbolla toufik ata gorí douk. Koumor opposite no zaiyó. Ar bar hoór ain, ó murubbi ókkol, koumore bedil no goijjó, koumor opposite no zaiyó. Koumore hátot loiyóre ziyán gorá fore yían goijjó, Allah de Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, buijjó né? Toi kamiyab óiba, ar noóile kamiyab no óiba. Allar hañsé guná goríba ni, koumor torfóttu de asé zuta háiba, hotá buijjó? Koume de no faribo, koumor ducmon bani zaiba goi. Héndilla ham no goijjó. Hókkor uore aiyó. Cukran, assalamu alaikum.